Мен Кызылорда қаласынан келдім. Жасым 14-те. Маған бұл демалыс жері өте қатты ұнайды. Тамақтары өте керемет, ауасы да тап-таза. Маған бүгін тренинг ұнады, дебат туралы өттік. Кеше бізде өте керемет кездесу болды. Ең танымал актерлармен кездестік. Сосын кеше көлге бардық. Көлде катамаранмен кешеніп. Бүкіл Бурабай өзенін көрдім. Сосын бірінші рет келген кезде мен қатты қуандым. Бізде керемет экскурсия өтті. Біз Бурабайдың зообағын көрдік. Сосын бөлек тауға бардық. Және де биік таудан осы әдемі гостиницын көрдік. Мен өзімнің мамандығымды таңдай алмай көп ойландым. Сосын өзімді биші деп біліп, ішімдегі бүкіл қабілеттерін шығарып, биші екенімді көрсеттім.